Today, I want to say it was my last fight, and no way I'm gonna come here without my father. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Kita kembali lagi di MHK channel dengan saya Bro Syam. So, tanya kepada Khabib Nurmagomedov menang pada UFC 254, successfully defend title dia, lightweight champion, lightweight title lawan Justin Gaethje. So ya, dia masih lagi 29-0 undefeated, tapi pada dia punya Octagon interview dia telah menyatakan bahawa dia retired. So itu adalah last match dia untuk UFC dan kita tidak tahu lagi dia akan datang balik atau tidak. Tapi itulah, maybe sebab satu, dia ada keterkesan daripada arwah ayah dia yang meninggal baru-baru ni tahun ini juga, dan selalunya ayah dia yang akan push dia untuk berlawan di UFC. So retired dengan undefeated. Congratulations pada Khabib. Dan saya akan cover sedikit pasal Khabib Nurmagomedov. Pada siapa yang tidak kenal dia berasal dari Dagestan, Rusia. Dia dilatih oleh bapaknya Abdul Manap sejak dia umur 9 tahun lagi lah. Ada satu klip di mana dia wrestle dengan satu, kira dia bergusti dengan satu beruang kecil lah, bukan besar lah, ni pun beruang kecil, umur dia juga lah. Memang dia awal-awal sudah bergusti dengan beruang. Ini klip pun masa dia umur 9 tahun. Kali dalam video tu macam 1997 atau 1998. Lepas tu tidak lama gitu, debut pertama dia di MMA adalah pada tahun 2008, di mana dia gunakan triangle choke. Kira macam first match dia menang menggunakan triangle choke di MMA debut di Rusia. Lepas tu di Ukraine, macam dua tempat lah dia MMA debut kan, event lokal dan event negara seberangan. Jadi pada tahun 2009 dan 2010 dia menang World Sambo Combat Championship, gold medalist, ikut dia punya weight. Dan pada masa tu dia masih lagi di MMA, lawan lagi di MMA, so dia ikutlah World Sambo Combat Championship lah pada 2 tahun ni lah, 2009-2010 dia menang gold medalist. Dan 2012 masa tu dia sudah 16-0 MMA dia, kira dari Ukraine punya event. So dia 2012 dia UFC debut lawan Kamal Sholarus, itu pun dia menang first UFC event, debut event dia. So buatkan dia 17-0 tu pada tahun 2012. So tidak lama dengan itu dia banyak juga match up dia menang, dan dia di match up dengan Tony Ferguson pun baik kali cancel. Ada sekali dia yang paksa cancel pasal injury. Macam lepas tu Tony Ferguson pun terpaksa pull out pun pasal injury. Ada juga Khabib pasal weight. Jadi macam 5 kali sudah lah dengan, kalau ikut sekarang ni lah Tony Ferguson kan. Jadi kira baik kali lah dia mau jumpa untuk lawan, tapi rasa sendak sampai lah sekarang. Macam 5 kali sudah lah mau lawan Tony Ferguson, dah sukses lah. Ada satu ni injury, lepas tu dia pula injury, kena pull out lah, jadi cancel lah 5 kali. Itu yang kalau mau tengok Tony Ferguson ni, dia banyak cakap lah di social media pasal tu. Dan Khabib pun, dia pun dah boleh buat apa kan, sudah benda pun jadi kan. Dan pada UFC 205 dia sepatutnya lawan untuk lightweight champion, lawan Eddie Alvarez, tapi disailang oleh Conor McGregor. Masa tu Conor dia champion, featherweight champion, dan dia baru je menang lawan Nate Diaz second time, dan dia terus mau lawan untuk champion, lightweight champion lah, jadi double champ lah. So sepatutnya Khabib yang lawan Eddie Alvarez, tapi ada Alvarez, orang cakap Eddie Alvarez pull out kontrak tu, dia tidak sign pada deadline no. Jadi kena set pada 206. Jadi macam tak puas hati lah, mungkin UFC mau Conor lawan Eddie untuk double champ kan, untuk generate lagi banyak duit.
So itulah, nampaklah ada satu video awal masa dulu dia ngam dengan Conor McGregor masa awal, tapi bila sudah Conor masuk lightweight division, lepas tu dia silang Khabib, tu yang dia tidak puas hati dengan Conor McGregor lah. So malam tu Conor menang lightweight champion lawan Eddie Alvarez pun, Khabib pun menang ada lawan dia punya opponent lah. So itu ada dia cakap dia tidak puas hati dengan Conor McGregor. Dia start dari situ lah. Dan lama jugalah Conor McGregor pegang tu title, mau dekat setahun, pasal dia lawan satu pasal anak dia baru lahir, itu tidak kisahlah. Tapi satu lagi dia mau venture ke boxing, dia lawan Mayweather di mana dia kalah kan, tapi dia dapat banyak duit lah. So setahun lebih UFC terpaksa vacant tu title lightweight champion dengan featherweight champion. So ramai fighter menunggu untuk title tu kalau Conor tidak datang balik-balik untuk defend, sebab Conor McGregor dia tidak pernah lagi defend title dia setelah dia menang tu title. Dan Khabib dapat lawan untuk title champion tu lawan Yaquinta pada UFC 223, yang itu ada time tu media day UFC 223. Di situ yang bus incident yang Conor lontar yang tempat puli tu troli ke apa tu di bus Khabib. Dari situlah ada orang start bergaduh, macam lagi apalah dalam lah kan lagi personal lah kan. Dan UFC 23 dia menang lawan El Yaquinta, dia menang, dia dapat champion, itu pun unanimous decision. Kalau El Yaquinta pun menang pun dia tidak dapat juga title sebab dia tidak ikut pada weight limit 155 pound tu kan. So pertama kali title defense dia, first title defense dia lawan Conor McGregor. Time ni lah banyak kontroversi gaduh di press conference. Lepas tu pay-per-view pun tengah naik, ramai orang mau tengok dapatkan Conor ambil balik takhta dia lightweight champion dia. Dan Khabib dapat kasih humble si Conor McGregor ni kan, dari insiden yang lepas masa UFC 223 tu. So UFC kali ini Khabib menang lawan Conor McGregor menggunakan technical submission, neck crank, choke. Kira dia guna neck crank untuk lawan Conor dan Conor tap. Lepas menang je pun gaduh dengan dia punya coach kah, dia punya trainer. Dari situ pun Khabib kena fine 9 bulan, tidak boleh bertanding, tapi masih title pegang dia lah. So itu dia sudah lepas sudah tu. And UFC itu dinobatkan sebagai the most pay-per-view, the biggest MMA match pay-per-view lah in history of MMA dan UFC. So second title defense dia lawan Dustin Poirier di Abu Dhabi. Time tu coach dia atau bapa dia Abdul Manap, dia datang first kali, kira macam first time dia datang untuk di corner Khabib. Itu yang last time kita nampak dia, first dan last dia di corner Khabib. Bapa dia di corner Khabib untuk tengok, kira macam bagi tips untuk lawan Dustin Poirier masa di octagon tu. Dan itu pun dia menang lawan Dustin menggunakan submission, rear naked choke lah, kira macam naked choke. Menang submission. Dan lepas je match tu, diorang exchange t-shirt, di mana Khabib dapat jual baju Dustin dengan harga 100k dan dia donate kepada projek amal Dustin. Dan third last title defense dia adalah lawan Justin Gaethje di Fight Island Abu Dhabi, di mana dia menang dengan technical submission triangle choke. Macam first MMA debut dia menang triangle choke, dan last fight dia menang triangle choke. Kira dia macam penutup lah, beginning and end triangle choke. Itu memang high level triangle choke. Kalau kamu tengok kan, dia banyak combo lawan Justin Gaethje, sampai Justin Gaethje pun tidak dapat buat apa-apa. Dia macam dia mau counter ni, dia cuba counter sampai dia
sampai Justin Gaethje terperangkap di triangle choke. Khabib memang technical habis lah. So ini dia di Octagon tu, lepas je menang interview di Octagon tu, dia bagi tahu dia retired lah. Ini untuk dia mau jaga parents dia, mamak dia, sesatunya parents dia yang hidup lagi kan. Mamak dia sudah janji dengan mamaknya. Tapi itulah orang cakap, coach dia cakap dia buat decision ikut emosi. Tapi ada yang ura-ura, adalah orang cakap macam dia akan datang balik, tapi tidak tahulah, itu hanya rumors. Sebab semua decision tu based di emosi Khabib lah. Dan yang lain semua tidak tahu yang dia akan retire. Tapi itulah, dia terus bagi tahu. Dan macam sampai sekarang lah macam shock lah kan. Dia masih muda lagi dan masih lagi boleh lawan sampai ke 30-0 kan, sampai 30. Last match dia akan 30-0. Sekarang ni 29-0 lah. So itulah sedikit fakta tentang Khabib. Dan ini adalah macam the aftermath of Khabib punya rekod lah kan di UFC, di MMA. Dia retired. Ini adalah sedikit fakta lagi lah kan, kira macam retired punya history dia lah. After retirement dia pegang masih lagi 29-0, 29 menang, 0 undefeated, undisputed lightweight champion, pound for pound king, number 1 rank. Itu yang dia minta dari UFC. Dia dapat pound for pound, dia dapat kalahkan Jon Jones. Dan dia most takedown di MMA match, 21 takedown lawan Abel Trujillo. Korang boleh check it out, dia punya YouTube channel. Username dia Khabib Nurmagomedov. Korang boleh type. Sekarang ni baru dia mencecah 500k subscriber. Situ dia boleh tengok vlog dia masa dia training prepare untuk UFC lawan Gaethje tu lah kan. So guys, sampai situ saja saya cover Khabib Nurmagomedov. Memang dia bagi aku champion yang terbaik, humble. Aku suka tengok dia punya cara dia cakap, cara dia explain. Dan dia juga, dia sesatunya Instagram athlete, Russian athlete yang paling banyak follower di Instagram tau. So orang kenal sudah dia satu dunia kan. Dia boleh cakap English, dia boleh cakap ni lah. Dia memang famous lah di dunia orang Islam pun. Dia sangat famous, jadi ramai lah follower. Seorang yang humble juga kan. Jadi best lah tengok dia cakap dan lawan. Cara dia lawan tu pun best. Memang ultimate fighting style. Takkan mau boxing, tak mau juga tengok submission kan. Ada ramai UFC fighter dia boxing, tapi tunggu knockout muka berdarah memang lah best tengok. Tapi hendak ultimate bah. Kalau ultimate kan dia ada mix. Macam Khabib dia best pasal dia mix dia punya cara dia lawan. Ada satu round dia stand up fighting, dia lawan macam dia lawan corner, dia siap dia kasih jatuh corner lagi, tumbuk di muka tu kan. Dia banyak standing boxing dia pun boleh tahan. Dengan apalagi dia punya submission kan. Kalau sekali dia take down, melekat terus tangan dia di orang, terus jatuh, terus dia buat submission lah. Memang dia macam orang panggil dia satu bila dia sudah take down dia macam batu bah di atas orang, tak boleh gerak sudah. Yang sampai Justin Gaethje yang hebat tu, lightning apalah hands kan, sampai dia pula ke belakang. Selalunya ada yang ke depan, dia pula yang ke belakang kan. So sampai situ saja saya cover Khabib Nurmagomedov. Congrats kepada dia, happy retirement dia. Dan guys, jangan lupa follow saya punya Instagram MHK_Creas. Dan jangan lupa untuk like, subscribe dan komen. Peace out.